conseguir mi meta de likes. Gracias a ustedes puedo llegar a hacer lo que nunca pude llegar a hacer, un youtuber. Todo lo hice gracias a ustedes. Siempre me reviento en las mañanas pensando en ustedes. No pienso nada más que ustedes. Ustedes son más importantes en mi vida. Muchas gracias por apoyarme en estos videos. Los quiero. Por favor, denme un likecito. Por favor. Los quiero demasiado. Cuídense. Chao.